He minita o mua o te Hāhi Mihingare, he Pākehā hoki a Barry Olsen, engari kua akona ia i tō tātou reo. Ā, ko tana mahi he whakamāori i ngā pūrongo niupepa o mua mai i tōna kāinga rua o Ingarangi. Ahakoa kua roa nei ia e noho ana ki tērā taha o te ao, i mua i tana wehenga atu i Aotearoa, i waimarie ia ki te ako i te reo mai i ngā tohunga reo pēnei i a Timoti Karetū me Patu Hohepa. Kei a Rīpeka Timutimu tēnei purongo. I panuku, i paneke. He whakapapa Pākehā engari he ngākau Māori. Tērā te tai o Otepoti. I tipu ake ia ki Whanganui heoi nā tētahi haerenga i te awa ka huri te aronga o Barry Olsen. Two ladies were sitting in on the veranda of the post office. And they said to Tungia and Pahura, two of my friends from home, ah, kei te pēhea kōrua, nō hea kōrua? And uh, Tungia and Pahura, of course, were all whakamā, embarrassed, because uh, they had to explain we don't speak Māori. I ako ia i te reo Māori i raro i a Beth Ranapia i Te Whare Wānanga o Wikitōria. Ko ētahi o ōna hoa i reira ko Whetu Tirikātene Sullivan me Whata Winiata. I should mention that uh, Sam Karetu used to come along and give Beth a hand at those lessons. And then I went up and studied with Dr. Biggs and Patu Hohepa at Auckland University to do Māori studies too. E noho ana ia ki Ingarangi ināianei, heoi kua honohono mai ōna taha e rua, ko te hāhi me te reo. I ōna whakapākehātanga i te niupepa e kīia nei ko Te Pīpīwhārauroa. Wi Pere was heard to murmur, Ina kua tae ia ki reira, ka tūtaki ia ki a Hātana. It was a church paper and contained lots of church articles, as well as containing general articles. Uh, it went on for 180 issues, and I have just completed translating number 166. Engari tērā hoki ngā uauatanga. I've really got no one here that I can ring up and say, hey, what does this mean? Uh, maybe I'll get you Timoti Karetu's number, maybe you can give him a call. Maybe I could, thank you. Ko te whakapae hei te tau hou ka tō ai te rā ki āna mahi whakapākehā, ka whai huarahi hou ia e mau tonu ai tōna ārero Māori. Ka takoto te pai. Rīpeka Tumutumu, Te Karere.